blwyddyn mae gerddi Kew yn Llundain yn cynnal Gŵyl Degeirianau sy'n gyfle i arddangos rhai o'r miloedd ar filoedd o rywogaethau tegeirian sydd ganddyn nhw yn eu casgliad. Eleni, tegeirianau Periw sy'n cael y llwyfan, ac mae'r garddwyr wedi bod wrthi am fis cyfan yn gosod ac yn paratoi. Yn gwmni mi Eleni mae Ian Keith, garddwr brwd o Lan Conwy, sy'n gasglwr tegeirianau o fri. A wyddech chi mae un o'r pethau cyntaf sydd wedi taro ni'n dau ydy'r persawr. Ti'n gwybod be, di rhywun ddim yn meddwl am degeirian fel blodyn sy'n arogli na chdi? Na, mae debyg ddim, ond mae yna 25,000 o wahanol rywogaethau o degeirian a 100,000 o wahanol hybrids. A tegeirian da ni'n brynu'n amlach na heb yn yr arfarchnad ydy'r phalaenopsis, sef tegeirian y gwfyn. A be maen nhw wedi gwneud ydy bridio nhw ar gyfer y blodyn perffaith ar drail y persawr ynde. Ond os ti'n meddwl bod hein yn arogli na de, sut i weld yr ei lawr yma? Iawn te. Mae yna un tegeirian yma dwi'n meddwl sy'n arogli'n well nag unrhyw degeirian arall yn y tŷ gwydyr, sef yr un yma. Arogli hwnna, Sioned. Waw! Hwnna'n y bendigedig, sy'n ei. Mae fel coconut, sy'n ei. Hwnna dwi'n meddwl di'r gorau. Ond mae yna degeirian arall yma sy'n crwydro trwy'r goedan yma. Ti'n gwybod di hwnna? Mae bobl wedi cael mwy o gysylltiad efo'r tegeirian yna nag unrhyw degeirian arall. Cos hwnna di'r unig degeirian lle ti'n gallu byta'r hada. Lliw arall i ti? Llifen ia? Vanilla. Ie, wir? Vanilla. Mae 70% o degeirianau yn tyfu ar goed. Ond mae yna un lawr fyma sy'n tyfu yn y pridd. Sef yn yr un yma. O, mae hwn yn un del. Yndi. Ond ti'n sôn am degeirianau yn dwyt, a ti'n meddwl am blanhigion rhamantus. Pan nes i ofyn i'r wraig briodi, nes i gynnig tegeirian fel un iddi, a nes i roi'r fodrwy yn y pwrs a cyflwyno'r fodrwy iddi drwy'r blodyn. O, gafodd i sioc, dwi'n siŵr. Do. Dyna romantis ynde, ac fel arfer, gwenyn neu wyfynod neu adar mer, hummingbirds, sy'n mynd i mewn i'r blodyn i'w peillio nhw, nid modrwyau. Ac ie, epiphytes ydy'r mwyafrif o degeirianau ynde, planhigion sydd â'u gwreiddiau yn rhydd o'r pridd. Ac yn manteisio ar hynny, mae'r garddwyr yma yn Kew wedi gallu creu cerfluniau byw anhygoel. I gyd wedi hysbrydoli gan fywyd gwyllt Periw. Y flamingos, yr alpacas ac wrth gwrs yr eirth, wnaeth hysbrydoli cymeriad enwog Paddington Bear. O, sbi ar hwn. Arth o Peru, mae'n siŵr, ie? Arth yr hael, dwi'n meddwl, dwi. Arth yr hael. Da, diolch de. Un o ardaloedd mwyaf trawiadol yr arddangosfa ydy'r pwll mawr, wedi'i amgylchynu â thegeirianau phalaenopsis a bromeliadau sy'n ffrwydriad o liw. Mae yna emrywiaeth o ffyrdd gwahanol o arddangos o tegeirianau yma fyd yn does. Dwi'n licio gallu gweld yr gwreiddiau yn yr arddangosfa yma. Yndi, maen nhw'n arbennig. Yn debyg iawn i'r phalaenopsis, y tegeirian gwefyn, wel sy'n gynharach. Epiphytes di hein hefyd. Fandas di'r math yma o degeirian. A maen nhw'n defnyddio'r gwreiddiau i glymu yn y canghena. A maen nhw'n hefyd yn defnyddio'r gwreiddiau i gael maeth allan o'r glaw. Ond hefyd, sylwa mae rhain yn nhw'n wyrdd, cos maen nhw'n gallu gwneud bwyd drwy photosynthesis drwy'r gwreiddiau. Wel, yn amlwg mae gennych chdi gymaint o wybodaeth am y tegeirianau yma. Ond o lle mae'r diddordeb mewn tegeirianau wedi dod? So dwi'n licio tyfu rhywbeth sy'n chydig bach yn anarferol a rhywbeth chydig o her iddi hefyd. So, dwi'n mynd i lwyddo, dwi ddim. Dyna di'r challenge. Ie. Mae'r rhan yma'r arddangosfa yn edrych yn wahanol iawn ydydi. Tybed pam bod rhein tu nôl i wydyr? Dwi'n meddwl oherwydd i printer nhw sti. Dwi'n meddwl bod casgliad Kew yn cynnwys planhigion sydd wedi cael ei difa o'r gwyllt, a dy maen nhw'n edrych ar eu hola nhw, a dyn os mae'r amgylchiadau newid yn eu cynefin naturiol, maen nhw'n gallu mynd ar tegeirianau nôl wedyn i'r gwyllt, ynddo? O ie, ac os y rei o rein mewn peryg mawr? Oes, dwi'n meddwl mae'r un yma, nath garddwr ddeithau'n gynharach bod hwnna bron iawn wedi cael ei difa yn y gwyllt. A dyna sy'n bwysig am tegeirianau. Maen nhw fel rhywogaeth brawf. Maen nhw wedi cael eu cymharu i'r caneri os lici di yn y pylla glo i'r salwm. A os mae yna rhyw newid i'r hinsawdd neu problem efo llygredd, y tegeirian dyn yn amlach na heb sy'n dioddau gyntaf. So mae cael tegeirianau yn cynefin ni narwydd o amgylchedd iach. Yndi.
A dyna pam bod Kew mor bwysig, ynde? Ie, mae casgliad Kew yn cynnwys strygweitha sydd wedi cael ei difa yn y gwyllt. So mae cydwraeth yn rhan mor bwysig i'w gwaith bob dydd. O, ti'n meddwl be, ond dwi wedi mwynhau bod efo chdi gymaint heddiw. Dwi wedi dysgu gymaint. Ti'n mor wybodus am yr holl pethau yma. O, wir, dwi wedi mwynhau. Diolch i ti. Dwi wedi cael modd i fyw. Diolch i ti, de. Ddown ni nôl flwyddyn nesaf, ie? Ie.